Tiprasarok bohok mathangna bagai karak samung eba raida jaya samung phano khai boroni nukhungna ma mathango phiaba abahai samung karak eba raida jaya samung khainani thangke langma bo choi mano abahai saimanu mani yaglobo nukhungna mathangna bagai abokhai samurok khaima tongo tiprasarok abahai no chini mangpleo kasai phaika kila amjaine moitulung kamini takhok shanti joy jamate ni koktoma takhok shanti joy jamatia thangnai talo bufang rathani kasilebui bini yago bufang kalai phayo tei o bufang kalaima bai bini yak bo haino bai thango phiaba ajora o rang krini bagai saknayo thangi malia takhok shanti joy jamatia tabok talsani yagolo bini yakni kesa abo belekhe kosto rui tongkha abagai tini kokti salo koktoma thumnai rono ringai lukurongni thani kisasuk chubachu da mano honai bo khokhengai saka tei bini o yak bai mani bai nokhongbo haino kologi tongkha abagai tini bo koktoma thumnai rongni bisingtei kisasuk chubachu sanka bini o yakni kasano phano hamre drop honai chini mangpilio rojak tongo bini account number rogo rohoribo norok chobai mano takhok shanti joy jomatiano ni yaksedeng maning kene kore borok ba yang yago mathang yang yago paidona ka mathang ba ta la sokene mo phang kawani mo phang ber kai tong je pon mani hai to lebar ba kore borok ba ke sadane ba ke ora bishinwo te khorok sani mo phang kawani prokene salsala kon te kai ta ka wati ru wo tan je ko wati waya aprokene re kawa ha soyu pale jago apo tok jago las apron ani kin kri baraba apo se picha logo maza ya tani dino se mai tan dino bo malut klaiba polis mamza mamba ankin ga be pa ai mo mahalan pan mo phana wi phali tok pan babu boino horo mal bijra ba horo sro hoi ma tumamba ka si rang doi me ka tan dino maza Koi din kha bahai yang manina mai kene ta khuma ne apur ma phone ta sanai ne mas kaisa mas kaisa ka ta kat mas sal basung ka sung ke nang kalai bufang kalai ma yagulo kuno hospital rago doctor no nai rakam no na maya nai de khana nini mung sagadi ani bam ka santi joy jomatia kami ke boro mutulu ke nini yak condition bom hai tabuk kusade na bom hai ka sang tong ka wi tong so wi so khai mai so khai tong ta ke bo phang tok jaman sa ka ba de thui mora wi de so khai ka mo wi de so khai ka samania hai ki sama sa bi be ho za doctor thang ra mai ba ai cái phần hano ai cái phần sau nó bọn nó giờ thấy này giờ không ra thấy này giờ sao đây là bây giờ nó bực đi ra đọc đó nó bực cái chặt lại đây chẳng may khai chẳng may bà ai cái hàng bức sự tiền mà thằng đâu ke norok ni luku ni hoite chuba churok de san kha chuba suro sang này chẳng may mà mai sang này chẳng may sang rồi là may bà nok ni ayusman card tong Ayushman Katong, ani Ayushman Katong pan mo ration card si PL ba krai mai hong rau leng krung mai khana chang doctor ba i hong rau tak pan kagos phung man tabuk bom hani ni yak kisa sagadi tabuk belai de sana ta sab sayari brio ya man ta mung sang leng ya aro yong rok de yong lo leng nu ngang ya yong lo klai ya ani oro no ken ta mo ro ma ro leng ya kun ma ngu ta ro te yong bu nu ya te chung bai sui nai bu yong nu ya thích cái thằng kia sẽ phải te chung bai khai khai ke tabuk to nono lukuro kabang ma no naitong borok no nang tamo sanamu chung tamo chuba chu sanamu chung bono nam kisah masa coba sok dekat aja no ini loko job haru no mas ada angka kemu sujak ta job haru pada paya banyu kisah masa kawan ada baca boy pada upaya untuk dokter pada sekarang wajah ada membeli siapa aja mana yang ke aki najau berkhabar
cerai ro tong ni ni cái này toàn mang người ta bao bắt sát khổ rồi borok school ro thang ở porikha school massacre sẽ biết massacre phải por itu đâu budi đâu bang sẽ là massacre mà này bắt cái nào cả ông Kazakh bữa khác sẽ mang những chỗ bữa kia này anh bà cái sao đấy ke thung pore norok ni nukhungo koijona tong mani busuk jona tong mani coi như mà nó bố má số hông cái này bố má số hông cái này sao cho nó yang lúc nào càng cái sao cho nó cao ăn rượu sao là sao mang nữa hơi sầu này bố má mặc ke norok ni nukhungo rang pui cha aje nai khorok busuk tong tabuk sip jora tong kho 그래 자 랑 피자 뭐 아래 만에 그래 뭐이 마사 그놈 때로 개레바 카토 아야 아세체 클라이는 뭐 까마자 봐 mane nang simisi o nukhungo aje nai borok 아 사중스 클라이 아 사중시 만 뭐이 마사 ke tabuk ke bomo hai ke norok ni nukhung choli tong jetu nang to tabuk kun samong sik phai man lia 아 bomo hai ke choli tong nukhungo 딱 쏘는 뭐야 다 뭐이 보통 뭐야 마이크 쏘는 마사 딱 피자 그래 콕서 그래 뭉스 그래 아니 잡아 ke tabuk norok nai mani ke lukurong ni thani belai chuba chu sankha nang sokha yani ni mung certificate 산디 저저 맞디야 ni ni hing ni kha 아 뭐니 보면 괜히 소마라니 no nok ni kami bo under clay block 안날 거니 뭐시 kilada 길라 블록 응 da asung do 응